Magazine. Kale. Otusine. Refa dati esa ndi waireyo. Ajaga magana mudimu samukidi. Nakaimoliwa. Kabeko dana kaimoliwa ye. Dana kaima. Baba kama wagira nakaima. Atama wagira musa. Ayo wanakana kaima. Wanakana kaima wakagogo. Kakoize. Ya. Baba. Dio. Wanakana kaima. Kala bakumira mama. Kanokagala kagerenti. Waje. Uyo. Osa mukidi. Kala. Kweli nakaima. Nakaima alinde magana ni mukidi. Mukidi akutia. Mukidi ate nakaima. Mukidi akutia nakaima. Nakaima tosaga. Bongulamu. Nakaima mawike. Nakaima muuze. Nakaima uuze. Nakaima ajabu ilako. Mukidi asina yaga nakaima. Kabulile mkuyo. Kale ring. Basa muri kuyani banyewe muri kusugwa. Butini nakaima. Ndiyo letena mwana muwala. Zafarano kauma aliga magana ni nanda. Oyo nanda aliye like magisi. Nanda alikuwa nanda muwala kauma. Babo. Nanda. Babo auze. Kauma ungati. Auze. Otamutema kuibere. Nanda ageza kukusiba. Banage. Kobeza balana tabwika. Kauma mukubati kwa. Omwana ya mukobe mutinani kozesa microphone eyo. Kobye. Bana abantu babona bakunakuka kese tekeke. Kayo no yaye gangi naki. Baba. So. Jamfunira nini aliyo muwala oyo mangu sibe. Alika magana ni nanda. Jamila ndiko ndongubire nande ekigwo. Atebeka nengejo ni bulangi yifo yene. Eya yero. Otobuunga kaboyenda. Bakobanga atwakasita sadana bakube ekigwo. Jamila nali. Jamila. Yo, chakalisiti. Kalisiti. Chachiti yo. Kalisiti. Kama kamia labia. Kalisiti aleze mwe kalu. Awo. Zina nkone nwere bona bakuye. Bagiye tanguyo. Walukundulu alikulega aye singo yena tajja singo yena kalibe singo atamuka magabi atamuka magabi sangali obetira kuna bidaga kulega ku walukundulu wetwagerera ati ida yenyabo ekindi nenda okwaniriza manager wa KBS
ajatugabire simu eno obuzibu manager obuzibu bakasimetya ate simu mama nyo mwana idino Kituzi tusambye kwa kaire. ndobona ebintu byabiri muno kakase Abantu bakikabye kuyene yesebo. ibiri abiri ne satu likufundikira Ate byagamba ibiri najja kusura abantu kikekyo isimu tujagala iki bajeta soma balage tujagala pinjo nonako olwaleero kalagawaka isimu lili no smart webali manager aliwa manager KPS ojokola ekituzi wale ofune ebirabo mukamala manager atuse bamweto mutoko olinako iwa eyaguze ekituzi olina ka receipt kati kalingirire wani ka receipt yo olinayo manager ajalondamu akapapulo kalala tufuna omwanguzi waipe kukapapulo ko kuliko enamba kukapapulo kuliko enamba abasoke bali abebikomo soke mwile kuwansi katono. okay kukapapulo kuliko enamba kuwansi bali katono. aya Twila gansi. Bawusa ndo tuyambe kubala. Babawusa. Mwende mutiyambe kubala. Mweke wansi. manager alilonda manager alikulonda akapapulo Akafuni akafuni datukomishira. akafuni enamba ni nojo joksomo Banange mwetegereze enamba egy'okuwangula akasimu eri ina isatu ibiri ina isatu ibiri alina enamba eri ku ina isatu ibiri wewangulire smartphone tusizira mu kibuga akamali okuweereza naki kafu ibiri linga akapapula ako akabango kali ina isatu ibiri nina wamendo okwejo n'isimu lyo niwe muwanguzi ina isatu ibiri owangulirasimu bonagalala mutujalizayo kumbe kulizayo eziralina kako ina isatu ibiri omulundi mulala eziraliyo ina isatu emirundi ebiri eziraliyo ina isatu emirundi esatu oyo twamuvwako yerabire ezira ena atiriyo kale niwoza baligambo linga tulonda akandi tulonda katuguwa omuntu owundi kitanda muntu ko batera balonze kabedi nga tuzira era baje balonze kalala konka katulonde akandi obutangazi batokabira ko kaluma kati kyekyo balonze akantu akandi wano kale mwetegereze kabiri namukisa 0 5 linga ukapapulako 0 5 uwangulanira obuntu 15 omuntu 15 wawangula isimu yamitwala amitwala 5 wafundirewa namasagaliyo tusemule sawa emeka kundo kuba sai 12 amadi galweka kokuga kwa gaiwa babusalinde na mugabu mutu congratulations bala you winner baba mayonge tuzi alumwezira ubikamala kale toyanziza bale kwa main sponsors tusigazayo Rich tusigazayo TV tusigazayo pikipiki n'emmotoka ejja ogula ekituzi wano 10 toyanziza tufanisa ni manager olukuba n'ebintu byo olukuba manager ofero kale toyanziza bale kwa batu tuzi era twin kale mwe bakalonje ko bululu abalonze sente kame twenda tulombe yangulwa abalonze sente kwa KBS mulala oyitala nakakongeko bakotize nze nizelebe nize tubaime giranda nanonze
kalira kolonze kola gayo aba wangwire sente mulala ngoina ku stage ngoina ku stage ile chikuna jana katonzo mera kabasa fama ifungamba kutugaba alebe tuwe ya matikoba ni kutuba kulimba abendi bali ukona